I thulu ah upna in leitung nate nial. Hebru a lian 11 a neu 2, 4, 5, 2, 6 te i et ciangin ah Lai Siangtho sungah minthang mahmah Mosi kimu thei in ah, ahi zongin ah Mosi tangthute nidanga i gen ngeingeite, tuate i gen kei zaw dinga a kiu khat i gen nuam a, Mosi pen Pasian mi hi. Amah in ah upna nei hi. Amah in Pasian thei hi. Tua manin ah Egypt gam hauhna khempeuh, Egypt gama kumpi inn sungah luahna, Egypt gam sungah a sinpilna kum 40 bang a sinpilnate, tua khit ciang kumpipa tapa tanu cih min panin ah tuate khempeuh nil in ah, tuate khempeuh nusia in ah, a upna hangin ah galtai mi khat suak in ah, tua teng nusia in ah a taikhia Mosi ahi hi. Lai Siangtho mun i et ciangin ah Mosi a gol ciangin Faro tanu tapa kicih ding a ut nawn loh ngamna zong a upna hang mah ahi hi. 25na, tomno sung mawhna sungah nuamtakin om ding sangin Pasian mite tawh gimna thuakkhawm ding a ut zaw hi. 26na, mailamah a thaman ding mukhol thei ahih manin Egypt gam sunga hauhna le nopsaknate khempeuh sangin Khrist hangin simmawhna thuaktak zaw tham hi, ci-in ngaihsun hi. Mosi pen ngaihsutna nei mel lo a, a mi Israelte pumgup a, Egypt mite va vua a, kumpite theih ding lau a pumtai zong hi masa lo in ah, a nu in ah tua Egypt gamah kumpi inn sungah a nu in kemkha ahih manin ah, a nu in ah ei pen hih lai-ah kumpi namte, kumpi nu, kumpi pa lamte, hih lai-ah mi nuamsa Egyptte hi lo hi hang. Eite pen hih lai-ah a silate uh Judah mi, ei mite pen, eite pen Israel mite hi hang. Amaute biak milim a biate hi lo hi hang. Eite in a nungta Pasian a biate hi hang, ci-in ah a nu in ah limtakin donin, a nu in ah limtakin pilna pia-in, a nu in ah limtakin Pasian thute a genpihna sung pan in ah hong khangkhia hi. Ahi zong a omna uh pen Egypt gam hi. A omna inn sung pen kumpi inn sung hi. Kumpipa tanu tapa cih za ngah hi. Ahi zongin ah a nu i hilh, a nungta Pasian thu thei hi. Um hi, sang hi. A minam ahi Israel hih lai-ah bawlsiat a thuak, gentheihna a thuak, Judah mi ahihna zong tel hi. Israel mi ahihna thei hi. Tua bangin ah upna a nei Mosi pen in ah, tua bangin a upnate a sungah lian mahmah, a minam hong it mahmah, a nungta Pasian hong it mahmah ta kidek zo nawn lo ahih manin ah, hih dinmun ciang hong tung a, tua manin Egypt gam nusia in ah hong taikhia hi. Ute naute, tuni-in ah eite zong i nutsiat ding tampi tak om ding hi. Na upna hanga na nutsiat ding tampi om ahi. Pasian na up taktak leh na nutsiat ding tampi om ding hi. Tuni-in ah mimal khat ciat kisittel ding hi hang. Pasian um mahmah ci-in ahi hang kikhawm ngei loin phamawh sa lo. Pasian um mahmah in sawm a khat khia ngei loin phamawh sa lo bikbek cih khawng e. Maw, ko pastor ten ah sawm a khat khawng ka gen uh ciang, i siaten khasum kham lo ahi tam, sum deih lua ahi tam cih ban na la kei unla. Tuucing ka hih man un ah ka tuute uh a cidam ding pen tuucingte tavuan hi. Ka kikhopsak zawh ding uh thupi a, sawm a khatte ka khiatsak zawh ding uh thupi a, gupngah ka kitelsak zawh ding uh ka mawhpuak uh hi. Tua ahih manin ah ute naute, tun ei pawlpi bang genteh pak hi lehang, pawlkhatte kikhop hun ngah lo, tua bel en zong tat nai lo hi hang. Kikhop hun ngah ngiat lo pawlkhatte in ah, a sawm a khatte uh na khol in ah, bank sung pan hong khak tiautiau in, tua teng pen ken na na lakkhiatsak in ah, amau min ciat sawm a khat bawm a gelhsak ditdet in ah, khia zelzel, khiatsak zelzel. Tu zingsang zong thum om ahi ve. Maw, nung nipi zong li nga bang om ding in ah, a tultul a sawm a khat hong puak uh ahi ve. Thupi mahmah hi maw. I upna pen i nuntakna pan kilangkhia thei hi. Um taktak na hih leh zong na nutsiat ding om ding hi. Um taktak na hih leh na upna, na pumpi, na nuntakna, na lungsim pan hong kilatkhiat nading zong tampi om hi. Pawlkhatte in sawm a khat pen kikhawm thei lo ka hih teh ci kholkhol in ah, a tam ciangah it mawk e, ka theih sitset tua zong. A sawm a khat a kholkhol le tam lua ta i ci a it leuleu. A dang a zang. Hih pen tua lei nading, tua lei leng tua kilei zo ding cih dan a, a hei zong om zen hi bel. Um zo lo hi mawk ai ve. Um zo lo. Maw, um zo lo. Tua hi na i nuntakna sungah ute naute, Pasian na um taktak hiam? Na up taktak leh, na up taktak leh na zuih ding om a, na nutsiat ding om hi cih tuni-in ah a thakin a Topa in hong hopih ciat ta hen. Leitung nate khong ip lah lua kenkan cih khong maw, ip lah lua kenkan lo ding hiam? Hih ka nasep pen Pasian deihna tawh kituak lo hi na cih leh nusia ngam ziau in. Tua ciangin ah i sumzonnate zong sumzonna man lo om ci hi. Maw, en zong online pan i zak hi in ah, a taktakin mu lian khang in ah, i gamlam khawngah pawlkhatte in ah tua Zohuan i cih namte maw, a tuamtuam kicing in ah, tua lai mun khawngah, ka siapa lo sian cing mai ven cia ci khawng mate guai. I nutsiat ngam ding om hi ve aw na, i nuntakna maw. Pasian in deih lo ahih leh i sep loh ziau lel ding. Topa in hong ngawlsak tuan kenteh. Maw, sum deih lo ahih leh zong Topa in hong zawngsak tuan kenteh. Mate. Topa in mi silh, mi ten, mi nek, mi dawn, mi inn, mi lo a eng dingin hong koih tuan kenteh ci-in na nutsiat ngamna Topa in deih hi. Ute naute, tuni-in ah Topa deihna bangin nuntak sawm ni. Topa deihna bangin kalsuan sawm ni. Tuni-in ah a tate Topa in hong hopih ciat ta hen. Den-in ah i gen Mosi pen Egypt gamah pilna kum 40 sung pilna a sinpa hi. I gengensa mah bangin ah Midian gamah hong tai-in ah Jethro i tanu sagih bang a neih lakah a upa pen ahi a, ama pen khat numei, tua zah lakah makpa hi. Tua khit takteh kum 40 tua lai-ah hun hong zangin ah, kum 40 Egypt gamah, kum 40 Midian gamah tapa hong nei-in galtai ahi ve amah pen maw. A tapa upa pen min Gersom hi-in ah, galtai mi khat hi, refugee cihna. A thumna, a hun thumna ah pen Israel-te Egypt gam pan Canaan gam zuan dingah kum 40 lam paina ah a hun hong zang leuleu. 40, 40, 40 in ah a hun a zang hi. Hih lai-ah a pilna sin pen kum 40 bang ahih manin a pil mahmah ding hi. Mosi pen lai zong siam mahmah ding hi. Tua hun lai-in ah Egypt gam pen a khangto pen gam ahih manin ah, lai khawng zong a nei masa pen gam Egypt-te ahih manin ah pilna sang mahmah ta hi. Mosi in tua pilnate a sang pen dong sin hi. Mosi pen lai siamin pil hi. Tua hun lai-in ah leitungah tuni dongah a minthang a lamdang mahmah pyramid-te khawng a lamdan uh tu dongah zong a kithei zo lo. Tuate om ta hi Egypt gamah. Tua khit ciangin ah Egypt gamah bang om ding hiam cih leh, tua hun lai-in ah leitung pilna, Egypt-te pilna pen tuni dongah zong a om, misi luang a uih lo dinga a kikoih Egypt pilna, Egypt mite pilna tawh misi luang la uih lo, la muat lo a zong a koih thei uh hi. A hingsak kik thei lo bek hi maw. Hin kiksakna bel Pasian bek mah hi tu ciangciang. Mailam ah zong om tuan kenteh maw. In tua hi-in ah pilna pen khang mahmah, nasia mahmah hi ve Egypt gamah. Tua pilnate a luah kumpi inn sungah a om hauhna minthanna khempeuh a nei Mosi hi. Ahi zongin ah a nungta Pasian thei ahih manin tua Pasian a thei lo Egypt gam nusia vingveng nuam zaw hi. Nusia ngam zaw hi, taisan ngam zaw hi. Pasian mah tawh tonkhawm ning, Pasian nung mah zui zaw ning, ka dai le daikhawm ning, ka zawn le zawng zaw ning ci-in ah a khensat ngampa Mosi ahi hi. Ute naute, tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian mah a teel zaw dingin ah a tate Topa in thupha hong pia ta hen. John masa lian 2:15na, hih leitung nate le Pasian tawh a kizom lo thute deih luatin nei kei un. Mi khatpeuh in hih leitung nate a deih luat leh amah in Pa Pasian it taktak thei lo hi. Bang hang hiam cihleh pumpi deihna mit tawh mu in a deihte le mite kisaktheihpihnate ahi, mite kisaktheihpihnate ahi leitung nate khempeuh pen Pa Pasian tawh a kizom thu hi lo a, leitung tawh a kizom thu ahi hi. 17na, leitung nate le leitung deihnate a beibei ding hi ta a, ahi zongin Pasian deihna bangin a gamta mite pen kip tawntung ding hi. Mosi in a kip tawntung lo ding nate nusia ngam hi. Hih leitung na khempeuh ni khat ni ciang a kangtum mang ding hi cih phawk ni. Leitungah i deih mahmah inn hoih lo hoihte pen hankhuk sung nangawnah kitonpih thei nawn lo hi. Leitungah ta inn hoih mahmah, that nih that thum na neih hangin, mawtaw hoih penpente na neih hangin, hankhuk a bel hankuang ciang bek mah tawh kilutsuk ding hi. Vantungah i manawh ding bel Pasian a dingah na zat khempeuh, na hun na zatna, na thaman na zatna, na sum na pai na zatna khempeuh, tuate kimanawh ding hi bek a. Ute naute, tuninah leitung nate iplah huai lo hi. Leitung nate tawh buai luat ding hi lo hi. Leitungah na zonzon hauhnate in, na zonzon pilna siamnate in, na zonzon minthatnate in Pasian tawh kigamlasak ahih leh tunin nusia ngam lel ni. Topa nong hopih ciat ta hen. Tuninah ute naute, Pasian tawh kinaina, Pasian mah teelzawkna, Pasian hanga nutsiat ngamna, i upna hanga tai ngamna, i upna hanga paikhiat ngamna pen a thupi ahihna tuninah a tate khempeuh Topa nong lawng ciat ta hen. Pasian kammal pen Lai Siangtho hi a, Lai Siangtho mah nambat khatna koih ding hi hang. En Pasian i hopih ciangin a thu ngen ngeungeu hanga, tua hun ciangin a Topan i aw hong za bek hi. Pasian aw i zak nop leh Lai Siangtho sim leng Pasian aw kiza hi a, zak nop mahmah hi. Lai Siangtho tamvei sim semsem lecin zak nopsa semsem ding hi teh. Simnopna lungsim hong guan semsem dinga, tel semsem ding na hih manin zak nopsa semsem ding na hi hi. Lai Siangtho pen a sim ngei loten sim lo lo hi. A simsimten sim nuam semsem hi. Zak nopsa semsem uh hi. Tunin a Lai Siangtho sim kisin ding hi hang. Lai Siangtho pen Pasian hong hopihna aw i zakna hi a, Pasian kammal hi a, vantung i tun nading lampi hong hilh a, upna hong guan a, Pasian hong theisak a, i mawhnate hong phawksak a, Pasian hong laikhak itna thubu a lian pen, a manpha pen Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. Tua manin Lai Siangtho pen sim ngiat ding hi hang, ute naute. Pasian thu pen lam hong lak ding meivak hi. I nuntakna bulpi hi. Tawntung nuntakna i ngahna Lai Siangtho pan hi. Tua manin ah Pasian hopihna aw a za ciat ding le amah a um a muang ciat ding zong Topan thupha hong pia ta hen. Leitungah galhang minthang mahmah Napoleon in ah gam tampi ka lak zawh nadingin ka galhiam hoih penpen in Lai Siangtho hi ci. Galdona galhiam hoih pen in ah a puakkham ziahziah thei namte pawl, mate, thau dededet sa ging ziahziah namte khawng na ci het lo hi. Galvan leng manlang mahmahte hi zong ci lo in ah, gualzawhna sang pen, galvan hoih pen in Lai Siangtho ka nei hi, kong pua hi ci mawk ahi ve, galkap mangpa in ah. Tuni-in ah ute naute, Lai Siangtho pen i kidalna lum, i galhiam zong hi. Maw, i mawhna hong phawksak zong hi. Tawntung nuntakna hong pia zong hi. I lawm hoih pen Pasian hong hopihna kammal i zakna zong hi. I lungdamna zong hi, i kipahna zong hi, i khamuanna zong hi. Tuni-in ah Lai Siangtho Pasian kammal mah sim in ah thupisak ni. England kumpipa Grantham in ah, leitungah laibu hoih penpen in na khempeuh a bawlpha thei, tua in Lai Siangtho hi ci. Na khempeuh puahpha thei, na khempeuh bawlhoih thei. Ute naute, tuni-a i lungsim khawng zong hih Pasian kammal Lai Siangtho in hong puahpha thei ve aw. Maw, i gitloh mahmahna khawng paihkhiatsak thei hi ei. Maw, i vengte khawng haza den kei cih khawng om thei hi ei. Maw, hazatna lungsim khawng zong paikhia thei hi ei, ute naute. Mi khawng na hazat le na lungsim na lua ding hi ei. Maw. A hoih lohna khempeuh, a kawi khempeuh zong tangsak thei ei Pasian kammal in. Ute naute, tua bang i cih ciang na vengte khawng na mitkha na koih sese kei la, nang na kikoih ziau aw. Mate, na cina nu huai. Limlang a nangmah na ki-en pahpah le lo. Tua pen Topa deihna hi ei maw. Topa kei tua hoih kei ngei, tua kipuah ne ngei, ci lianlian ding hi ve. In, lungsim khawng maw kawisak in ah, mi khawng mudah ahih kei leh mi khawng haza leng, ei kigim ngeungau leltak ahi ve. I mel khawng sia hanhan mai hi ei. Kivom hanhan mai, kei bang ngo ka hih ciang a vom nuam lo e. Na cina Pauno. Pauno bang ngo ahih ciang a vom ding phal lo ka hi ve. Ina, nungakte numeite bang phadiak mel hoih nuam na hi ve ua. Ko pasalte zong ko khom taka no suak ute maw. Kei bang siapa na gil tui lua khawng ci le i heh suak mai e maw. Na gil khawng thep pianin no suakte cih ciang bel banga na duh a kici pai ve. Nuniang leksai na duhduh na neu a ci lian kai ve. A ken pe ding cihna e maw. En. An pasalte khawng zong a no suak khawng ut hi ei. Tua mana Upa Hau Mang, Upa Khai Tawngte kitawngtawng uh ahi ve maw. Online khawngah nang pa tua ci kici cinah. In kino suak nuam e. Maw, kum tawm lai khawng ki ute, nang na tek suah tak ci ei khawng kici ci le kizang nop lo e maw. Nung lamah i biakinn ah Covid lai-a mi nih hong kitun tuah hi ve aw. Tua pen ka laisai nang pa na na vom tektek ci ei. Mengmang zen Malaysia kum sawmsawm hong kici dihdih uh e. A tua kici kei ve ua ci kei. Ka laisai zong na tek suah tak ci ei khawng kici inah. Tua dan ding hi lo. Mate. A i zak nop pen bang ahi a, no suak teh, hoih lua teh cih khawng ahi ve. A no suak ngiat in a Topa'n thupha hong pia ta hen. No suahna pen Jesu sungah om leuleu hi ei. Lai Siangtho sungah na na en leucin lungnop nading vive Pasian a hopihna Late khawng e. Maw, tawldam nading vive, Late 23 khawng, Late dawng khatna khawng mi nuamsa, Late 23na khawngah, Late sung bang en leng i lungdam nading, kipah nading. Tua ciang Thukhun Thak lam bang en to lehang hotkhiatna, lungdamna, kipahna, vanhauhna, ei a hihna, vantung i tun nading khawng, lungnopna, tawldamna vive ahi ve. Leitungah natna a kisutsut cianga, pawlkhat tenah tulaitakah i lau mahmah pen mi tungah tung ziauziau sikhum zunkhum natna khawng maw. Bang hanga lau hiam cih leh Zomite pen an deih bak kine thei nawn lo ding. Hi pah lian ahi ve maw. Ei a pen laihpuai hi den kei ahi cianga. An puai khat ta bek hi vaw, kihawm ta le zong laihpuai ma a deih teitei hi cianga ei a pen. Lem lo lo hi ei tua zong maw. Tua hi cianga sikhum zunkhum bang kihta pha deuh Zomite in zong kihta khuai mai e maw. In tua hinah sikhum zunkhum khawng pen leuleu ciang pawlkhat ten ci na ne vet kei o ci ei, siavuan ten ci na ne kha kei o ci. Gam pawlkhat leitungah koi gam cia nungah ka news sim khat bang ci nek ci ta neu ci ve ci. Na khempeuh albuh sih zong sawh. A veka ci lim nek mahmah uh ci gam khat bangah. Zomite zong ci mah hi e maw, kei bang tu dong singgah ne leng ci themkhat sawh ding. Cin sianu bang lamdang sa luai ve. Tua sahawk namte, lengmaw nam piante. Kei bang lei inah tua ci themkhat sawh in sawh bawl tua lim sa lua kai ve. Sianun man thei ngei khang ci e maw tua dan ci sawh. In ci khawng pen sikhum zunkhumte bang a dia kihta khuai mahmah kigen ahi ve. A khum zong e mate. Ei Zomite in i Zogamah a khum i nek zawh mel lohpi maw. Bilbelah nei lo i cianga. Ne zo lo lo. Mi Zogam pang bang sum thalon pai leng niangtui hong bawlbawl lo i cianga nuamsa lua hi mai e maw, dawn kangkang mai inah. Dawn citaka dawn hi pah lel. Om laina kici nuam den. A dawn lo zenzen khawng, a dam lo khawm leh kei cih dan pian. A dawn ngap lo khawng om kha hiam. A hiang dakdak leng zong om tuan lo e maw. A khum bang e, sikhum zunkhumte a dia lauhuai mahmah gen leuleu hi ve. Tun sensai dena zong nasi campur a cih cih cihte ka manna nasi campur ci hia. Tua pama i nek zaizai zel nai gua i ciah phei cianga maw pama. Biakinn thak le lui kikala pen bang. Meh nam 40 nam 50 pha ngelngel ding ahi ve tu item. A veka khum lua kisa thangkhuai nangawn bang man nainai lai ve pawlkhat. Thangkhuai hi nge thei guai. Ci khum maimai hi lo thangkhuai. Sia tuni tangkha tui a khalona ci, tangkha tui maimai kei zasan tui hi a ci dana. Cikhum tawm khat kisuah maimai hi kei ei ua, pam a sen an i nekte maw. Thangkhuai tui man dengdeng lai hi zen ve aw guai. A nam khempeuh a khum gai hi ve aw. Senten pen a nu gil sungah om lai pek pan a nuten ne ta hi ei tuate maw. Tu dong a, a sih dong vua. Ahi hang Sente pitek putek tam peuhmah zunkhum sikhum in zong that tuan kei ve aw guai. A pai ziahziah lel hua, Pandamaran suk khawng a pai le hang pen upa paute inn phei teng khawngah Sen pitek kum 80 gualgualte nin khawm a taitai mai vo set bing tawh. Tai langlang mai un maw. Khansau peuhmah uh ahi ve. Tua hi cianga sikhum zunkhum natna khawng a khum hi hi den kei. A al hi lauhuai lua hi hi den kei. A tuate le Sen, leitunga Sente bang om nawn kei le kilawm phial e maw tua hang ahi le. Hi khin khol lo ahi ve. Tua hi cianga natna hi sikhum zunkhum khawng koi pan hong piang ahi a cia research a bawl tenah bawl cita bawl cianginah lungkhamna pan hi ci ahi. Ngaihsut loh ding zah dong na ngaihsutsut le sikhum zunkhum khawng ngah ding na hi. Ngah baih ding ci ni maw, i kum tam ciang kingah thei ci ciang a ngahsate khawng melmawhsak kei ninah. Guai khangnote khawng i no suak nuam hia, i cidam nuam hia? Ngaihsut loh ding zah dong ngaihsun. Lau loh ding pipi tantan lau cih khawng e maw. Pasian mai lau lua cih khawng zong Pasian muan loh vai hi guai. Lau theih mah hi hang lau lua cih zong hoih lo ahi ve. Tua hinah Pasian pen muang ding. Lungsim tawldamsak hithiat ding. Pasian nungzuihna pen lungsim tawldamna ahi ve. Lungnopna, kipahna, aina kha gah nam kuate kici pahpah zel hi ve nitak bangah. Lungnopna hong pia ding, hong lungdamsak ding ahi ve Pasian i neih leh. Jesu i neih leh, Kha Siangtho i sungah hong ten leh. Lungdamna tawh kidim ding, lungnuam ding ci vua guai. Maw. Na naseppihpa khasum khawng haza dihdih lo ding e. Nang mai-a kum 5 sem khinsa na lawmnu khasum khawng haza lo ding. Nang hun zong tung lel ding. Tua hi ciangah i lungsim inah ngaihsut loh ding tantan ngaihsun. I vengte innkuan hong lawhcin leh haza lo ding e. Ei zong i lawhcin hun hong tum lel ding. Thong i kiat khak le zong ei zong i suahtak hun hong tung zel lel ding e maw. Kimat kihen khawng guai. Ei hun zong a tun hun om hi ei. Kei bang mawtaw neih zong kiman lo i ci dem le nunga zan khat kituak khai baih lo ei ve. Checking baih lo mate. In kimat kihen khawng zong ei bek a tuak hi tuan lo, min zong tuak zelzel. En zong tuak kha ding hi lai ei ve maw. Kiging ding e guai. Tua khong pen i kituak khak mana zong Pasian hoih lo zong hi pah vengvung tuan lo hi ei guai. Maw, leitung hi ven, leitungah. Leitungah Satan zong om ei ve, dawi zong om lai mate. Tua lakah a om hi mawk ei ve. Ngehol lakah tuuno khah bang hi mawk ei ve. Tua maninah ute naute, Pasian hoihna mah lungngai ni. Pasian mah liansak ni. Pasian mah nambat khatna koih ni. Dena ka genna khatah, maban khat hong zom pak ning inah. Leitungah galpi nihna lai-a Eisenhower inah bang na gen hiam cih leh, galpi nihna sungah galkapte kiangah hanthotna, lau kei un, leitungah galvan hoih penpen le a lauhuai penpen kong pua hi, ci-in Lai Siangtho bu lakkhia hi ci. Ute naute, leitungah maw, lungnopna taktak hong pia, khamuanna taktak hong pia pen Lai Siangtho bekbek hi. Lai Siangtho bekbek hi. Leitungah menta mi minthang mahmah inah, sum le pai zong hau mahmah inah, hang tuate lungnopna pia lo a gui-awk lum kithat khawng nak tam lua. En tuate tuk baih kei ni, hauhna, minthanna, pilna, siamna. Maw, ahi hang lungnopna hi Pasian sungah a om lam amau a thei lo hi. Tuni-ah eite in Pasian thei hi hang, nei hi hang. Tua pen i lungnopna, i khamuanna taktak hi. Tua maninah Pasian sungah lungnopna a tang ciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I ngaihsutna khel ding hi hang. Maw, upna taktak sungah i thahat nadinginah i ngaihsutna i khel kul ahi ve. Zingsang tho phet a i ngaihsutna khawng sun thapai i man ding hi. Na thawhkhiat ding ciang khawng Topa hoih lua ei na ci masa inla, na lungsimah zong na ci inla. Maw, papi nupite bang bel va awng pah leng zong i naute hong kap zaizai ding ahih teh maw, lepnai kei ei. Naupangte phawkna na lungsimah na ci o. Na lungsimah Topa hoih lua na ci photphot o. Tuni zong bang vai hi peuhpeuh ai le tuate mahmah. Kei bang hileh appointment khong nei maw, tua nu mahmah kikhop hat lopi, tua pa kikhong mawk cih ding hi lo. Ai na, ei, Topa hoih ei, Topa hoih ei ci photphot ding. Tua khit ciang lungnopna hong pai, khamuanna hong pai, Pasian thu kilungngai, i sep ding khempeuh kizo ahi ve. Tua hi ciang no zong vaikuan ding khong maw, hih ni zong sam a ei khong ci zenzen lai zang lo ding e. Pasian in ah ei a ding a nitang hong bawlsa, nitang kei le bang hong hih ding ahi a, leitung vot ding. Mate, tui teng khal ding hi leuleu. Atlantic tuipi khawngah inn ciacia, mual ciacia tui a khal zihziah hi ve. Maw, ni a sat, ni a tan ngekngek zong khal hi na maw. Tua hi ciangin ah ni khat ni nih buppi khawng, ni khawng mial taktak le leitungah bang ci ding, tuite khal ding hi leuleu. Tua khit tak ciangin ah ni bekbek hong tang leuleu le zong tua tui khalte hong tui ziahziah leuleu ding cih khawng maw. Leitung pen a lamdang pipi ahi ve. Nidanga khuapi lian mahmah pawlkhat lei sungah om ahi ve. Tun tua ciang nidanga khuapi lian mahmah pawlkhat pen tui tawh a om, tuipi tawh a zong om ahi ve. Lai Siangtho sunga Babylon, Babylon i cih khawng om lo ahi ve tun cih khawng e maw. Mangthang beimang. Tua hi-in ah leitung i cih pen tun Pasian ni kha aksi khawng zong ahi dimdiam ding a hong bawlsak hi-in, a etlawm mahmah ding le a nuam penpen ding a hong bawlsak hi-in maw. Zingsang vai lo kuan ding ni zong samah cia i khawng cia han hamsiat toh ding zenzen lo. Nitang zong hoih. Guahzu zong thupha mah. Guahzu nitangte pen Topan thupha hong bawlsak ahi ve maw. In tua hi-in ah tuni-in ah phunphun kha kei ni. Tua ciangin ah i innkuanpihte khawng zong Topa hong piak thupha hi ci leng i lungdam pah e maw. Liailuai mahmah na cih leh zong kiuh tawh hong pai dingin piat puat geuh, pen pan geuh, lemlam geuh khawng kicici mawk leng i innkuan sung pen zong thupha gah ngah gimnam lo pah, ahi liailuai, ahi piat puat vive hong piang ding. Heh nading vive hong hi ding, hi niai nuai gawp ding, i ma khawng hong bing ding e, i ma zong zang thei lo ding. Ahi hangin ah i innkuanpihte khawng pahtawi ding, hoih lua ei, thupha ei, a lungdam lua hang ei, hoih lua ci ei, hoih lua ing ei, hampha lua ing ei khawng ci toto le hang, a laisai lungdam nading vive tawh hong kidim ding hi vua, sun thapai a. Tua pen i lungdam ding e. Tua hi kei leh kitot nading vive khawng tawh pan kha lo ding. Tua khit ciangin ah i thawh tung mai-in ah zong ei piangthaksate, piangthak nai lote zong ci tentan ngam kha, a na lua hang guai. Ei a piangthaksa teng i thawh ciang Lai Siangtho tang khat bekbek e hong kun nuam ing guai. A lian khat sung zong ci veva ngam keng. Tang khat bekbek mate. Australia a laphuak pen in zan khat bekbek ci tentan ahi ve maw. A min bang i pa le sia pa pe. Sia Pum Pau. Hiah i biakinn ah hong pai ngei, hi biakinn lui ah zong hong pai ngei. Kei bang tawh kimai ngap mahmah in ah. Tuna la dang, la thak khat bawl leuleu ve maw man in. Tua hi-in en bel zan khat bekbek a cih dan hi kei in ah. Tang khat bekbek. Guai, Lai Siangtho na kisuang lua un ah tua kong cih ciang. Vantung tung setset ding a si ngam vive i sam ve ang. Mate. Na min khong lo in ah nang piangthak na kei teh ci leng nang sang kha mi zaw ing ci ngam ding vive guai. Ai na. Thungetna khempeuh ah na kihel. In ah thungetna paipai maw. Lai Siangtho sim a na ki-apap. Lai Siangtho sim a nai thumthum zan hak dek zenzen a na tu i siate nangawn khami kei a ci giapgiapte i ciangah maw. No sang bel khami zaw deuh sam ve ni ngaw kicihna khat om ahi ve zong khat veivei ciangah. Lai Siangtho bang guai, Pasian thu i dana khat vei, minit 20, minit 30, minit 40 kong gen nading vua. I siaten zan hak dek zen a bangzah vei lai na sim maw. Na ki-apap, kei bang lai sim, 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 ka thulu ding suak nai lo khawl phot. Sim, sim lai mun dang, ka thulu ding suak nai lo. Hong suah ciang bel zan hak dek zen a kipan hi ta. In tua hi in ah, guai, i khamit ding a deih lua hi ngei maw. Zingsangin Lai Siangtho tang khat na sim o. Ana, na kisin o. Na nasepna na khawl ciang zong na fung om lel hi ven guai, i fung om lel ahih ciang baihlamtak kong gen ahi. Tang khat bekbek na sim leuleu o. Nitak ciang zong na lup ma deuh lianin guai, tang khat bekbek na sim o. Tang khat bekbek. lian 1 a lian 2 na paizawh nai kei leh maw, a lian 1 a lian 2 te na paizawh nai kei leh. Tua mahmah guai, vantung tung dingte bang kisuanhuai luai lo maw? Tung takpi ding maw leh? I siapa Doctor Thuam in ah, guai, pengkul ho a ging khin hi mai ta hi leh ei pawl a cih dan a. Ei pawl hong kinusiat phitphit mai ahi a leh. En, guai, pengkul hong ging taktak leh i len zeza lo khak ding lau mahmah kai ve kei maw? Mang kei kha mawk leng, hei, no teng humsel makai ding khong kici mawk le hang ai na. Humsel makai thak ding ci se. Upa thak ding. Om loh pha tua pen ciamnuihna gen ang om kul hi ei. Pasian la thei lai la kila lo si ei ciang a maw. E neng khat i ngap tantan khat kikhop nai bawl lo in ah, ci takpi ding pawlkhat upa ding kitel takpi dei ve. Maw. Upa pawlkhat bang a cian zenzen le bel nang a siang semsuk pah le lo nang a nek khawm khong a hawmhawm khinsa za khan ding hi mawk ei ve. Kei bel ut vet lo kai ve, tua cian dia maw, zong kiseh lo kai ve. Na na kisit ziau vo guai. Ei le i kisit ding e, mi sit lo ding maw. Ka lak ton kom takpi tam. Na dinmun, na dinmun e. Maw. Tangval khat pen kap ngeungeu hi ci. Si ding hi ta. Tangval kum 30 a pha khat kap ngeungeu. A lawmten va veh, nang nungah crusade a kituiphum piangthak hi lo maw le. Bang si ding kihta lai maw le ci. Hi lo. Kei tun si in ah piangthak khin phet, Pasian a ding na sem lo, khamangthang khat bekbek tonpih lo a, Pasian mai ka muh lawmlawm ding ngaihsun zo keng ci kap ngeungeu ci zen ahi ve. Ei bel hun nak sau lo lai mate guai. Pasian thupha tawh zing ciang thai ciang nei lai hang. Maw, Aussie, USA khong maban nei lai. Malaysia zong nei lai ve. Guai, khamangthang khat bekbek e. Mate. Na gen theih kei leh a genten gen ding, a piaten pia ding, i sum i pai pai ding. Mate. Guai, vantung tung dingten a Lai Siangtho sim dih ni, vantung tung dingten. Thungente zong guai, Friday ni a maw, nupite bek thungen ding hi kei ei guai. Nungakte zong e, tangvalte zong e, na off day ni uh tawh khatvei bek kituak lo maw le Friday ni sun. Guai, ei teng mah kici lel dih, midang khat veivei ciang bel leitung bup zak dih a zong thu i gen hun om in ah, a hang tucing i mawk i ciang i tute, ei i a cian i a zong gen zel dih ni maw. Mun dang pan a na ngaite in ah amau pawlpi a dingin gen lo deuh a cih khak le tuni bel phamawh kei in ah. I Friday thungetna khawng a zong guai, nute pate maw, nungak tangvalte zong hong ngai ung ei khat veivei ciang. I mabante Topa ap dih ni, Pasian hopih dih ni, Pasian i aw za nuam ve maw. Pasian i aw za nuam hi ei. I Friday ni thungetna khawng, khathak thungetna khawngah kihel leng nuam thei mahmah hi ve thungetna pen. A pai ding i kihta hin pai kha khin phot leng nop mahmah hi, a mun tung leng nop cih taka nop. Thunget khawng maw. Tua hi in ah vantung tung dingte Pasian ta buang guai. I sungah Kha Siangtho tawh hong ciamteh ven. Kha Siangtho i hopih kei ding maw. Maw, Kha Siangtho in hong ten den tai ve. Leitungah ciaptehna Lai Siangtho sungah i et ciang thum om ci ve maw. Khatna pen ah Sabbath, a mite Sabbath tawh ciamteh. Nihna Kha Siangtho tawh hong ciamteh tu laitak. Mailam ah pengkul gin khit ciang leitungah om laite Satan hong kipan ding, Satan in hong uk ding, 666 tawh ciamteh ding a mite. Tu laitak Kha Siangtho i sungah hong ten den hi zen ve aw guai. Nidang a Samsonte khawng hun lai hi bang hileh Kha Siangtho hong tung a hat kik vat cih khawng e maw. Tun bel hong ten den ngiungeu hi zen ei guai. Na hopih vo Kha Siangtho. Thu khawng na ngen un la, Lai Siangtho khawng na sim ngeungeu leuteh na sungah Kha Siangtho dah lo ding ahi ve. Kha Siangtho bel na pianthak taktak nak le paikhia zel lut zel hi lo in ah kidahsak thei ahi ve. Dahsak thei. Kha Siangtho dahsak kei ni. Na kiangah teng na no se do lawm, kei tawh kituak lua na ci o. Na kiangah kei tawh kituak lian ahi na ci o. Nang tawh kituahna thu a gen na hi ve, nang tawh kituak ci lecin heh dih ve. Ahi na, kei tawh kituak lua ci a gen hi mawk na hi ve. Guai, i gen takpi na. A langlam ah na ci lai o, tua pen kei tawh kituak lua na ci lai dih o, a langlam, a langlam ah, dena lo lam ah. Guai, na ngaihsun dih ve, guai, i sungah Kha Siangtho teng liang a Lai Siangtho sim lohna, sim nop vet lohna khawng i neih ngeungau zezen mahmah. Kum thak zawh bangzah vei sim ta a, guai. Hih hong samkhia leng i pulak ngam dia. Pulak ngam kei ni, na sim zia uh hong samkhia vet kei ning. Maw, ken bel kuamah hong zumsak nuam keng. In tua hi in ah guai, hong sukkhak leh a kikhel ciat din Topa'n thupha hong pia ta hen. Na khat peuhpeuh i lungsim thu hi ziau ei maw, lungsim thu. lungsim thu hi-in ah, i lungsimte pen Topa deihna lamah kai ding hi ve. Nidang a ci, tangthu na sim kha ngei, Manglai tangthu tomno bute khawng a min. Damansara Kau Khup, Sia Khup in zong tua tangthu tomno note ei lai tawh zong laibu ah bawl om in ah. Tua tangthu tomnote ah Mangkangte in zong Mangpau tawh a bawl maw, Mangte in nei in ah. Zawng le dak ci om ei ve, tangthu zawng le dak ta dihdih mate, zawng in dak bang ci dei tam. Gutapa khat in ah, Golden Bell khamdak gu hi ci, gutapan. Khamdakte a kikoihna va gu in ah tua dak hon khat gam sungah taipih in ah a pai leh sahang tawh kituak hi ci. Tua sahang in ah tua mihingpa pen laigawp in ah keilum hi ci. Tua khit takte a dak teng hi ci om in ah, zawng hon hong pai hi ci. Zawng hon ten tua dakte lamdang sa in khai ngeingai, tawi ngeingai in ah gingsak in tum ngawp hi ci ei ve. Nungah, koi taka le, Batu Cave, Batu Cave pai ngei teng ni mate guai. Hua Kalate Pasian a gol lela pen omna, kah lei tampi omna. Tua pai leng zawng gilo mahmah ei ve maw, zawng. Nungah Hoih Nunte tawh va dak pak in ah. Tua le Hoih Nun in moh ka duh ci-in ah chips a thoh gol khat ken tawisak leh, thakhat thu-ah zawng khat in phek sang sut khia lian e. He lua deihtak, i Zogam khawng kileh bel deihtak a sui lawn pah ding. I gei-ah Kalate om mawk ahi cia, lawmten pen ganhing pen namsia nangawn meklum ngam lote uh ahi cia maw. Kha taktak ahi aw. Tua zawng va sui lai zang leng ei zong that nuam ding uh hi ta hi cianga, taimangsan in ah, mah ta zen aw ei ci a, moh zong en a nekpih a duh lua kei sam lo a, nga heh suak lua ei maw. Tua zawngte zong a bang nuam maw hiam ah. Hua sianu tawh la ka khum lai vua, hua banting luipi pangah singkungah zawng tam mahmah. Tua zawngten buk hong phel hi ve aw. A zawng khat in tua amah pen a tungkhuhte pen amah sik suang e, suang pekte hi in. Tua suang pekte pen khut pek cia nih ta khawng hi in. A zawng in phel, lawnkhia suk, phel, lawnkhia suk, phel, lawnkhia suk. Zawngte khel dan zong. A tua ciangah a zawng dang khat hong kah tun a mei a kai hi vo. A zawng khat in maw. Hi tak tengah zawng ka gente zong tua dan dia um kai ve. Tua dakte tum vengvung ciangah tua a kiangah khuasung miten maw, khuata khuaneu a om khua miten ah ka laisa dawi hon hong pai ei cin lau, ci tak a lau hi ci. Dawiten gamlak a dak tum ziahziah, dawi hon hong pai ei cin lau, ci tak a lau ci. Tua leh tangval khat in ah, hih a ging pen lamdang lua, dawi a le zong mu nuam ing maw, sikha a le zong mu nuam ing, dawite sikha a le zong mu nuam ing. Zana hong khem dawi pen lauhuai lua in dawi maimai kei, dawite sikha hi ci mong mawk e maw. Zel mahmah, dabala gen kei a, mi na lau deuh khak le ci lo dia. Dawite sikha. Tua pen tangval khat in mu nuam ing ci, lau pipi a va nehneh, va nehneh in gamlakah va en sim hi ci. A va et sim leh zawng honten tua dakte tum gawp, sat gawp, khai gawp, singkung tung khawngah hih ziahziah i cianga, aw, zawng hon ai vele lel dih cin lau lo pah hi ci, a muh ciang a theih ciang maw. Tua khit takteh a zawngten cimtak ta in nusia mangin taisan hi ci. Tua ciangah man tua dak teng lai-in ah khua sungah paipih kik hi ci. Khua sungah khuapihte in ah hih thu thei-in a muh ciangin ah khatna a mai uh zum lua hi ci. Nihna lau nawn vet lo hi ci. I lungsim, i lungsim khawng maw guai, hong lausak lua cih khawng, hong lunghimawhsak lua cih khawng e. Na hehheh nading khawng, na mai puakpuak nading khawng, na lunggimgim nading khawng, na lungsim ahi ve, na lungsim. Tua ciah i lungsim ngaihsutnate khel ding in ah, a hoih lam vive ah la ding. Pasian thu lungngaingai ding, tuate mi nuamsa ci bek ei guai. Mi nuamsa ut lo om lo ding hi ve. Maw, mi nuamsa. Eite pen mi nuamsa dingte hi hang. Topa hoihna lungngaingai lel ding. Topa deihna om ei. Topan thei ei. Topan thupha hong pia in ci ei. Topan hong hoihsak in ci ei. Topan hong lemgelsak in ci ei. Ci-in ah i ngaihsut ding hi. Ngaihsutna hoih nei ding hi hang. Tua hi kei leh ngaihsutna hoih lo hi leh maw guai, lupna tungah zan ciang na lungngai vo leh, zan ciang kongkhak khawng ging thei ahi ve maw. Huih khawng hi lel ahi ve. Sikha na cih pah mawk leh nangmah, puan kitun ding, ihmu thei lo tektek ding na hi ve. Lau kha vanglak lecin naksia cih bang thei lo, lau lua tei tektek hi tai ve maw. Pawlkhat den sin ngei cia nui pah tantan ahi ve. Tua hi cianga tua bang ahi, inn lawi a golte bang leng in a ging thatha thei ve maw. Tua khong dawi na cih mawk le guai lauhuai peuhmah vet lo ding maw. Kholkai zen a puan kitun kul ve. Pangka la kipei lum mahmah. Lau lai puan kitun lai bang cih ding. Kitei semsem ding hi mawk ahi ve. Tua cianga mawtaw gingteng khong pute khong na cih mawk le zong lau dia zan ciang khong maw. Saikel khong ging ding na hi pute hong pai tai khong na cihcih mawk le nang peuhmah pen zan ihmu thei lo ding na hi ve. A gingteng khempeuh khong lau nading vive dana na soihsoih le nang lunggim ding hi ziau. Tua hi ciangin ah ute naute, tuni-in na ngaihsutna nang koi lam ngaihsun maw? Mi thu khong ngaihsun lo ding, Topa thu lungngai ding ci ei. Veng nunnunga nik 600 a lei mahmah pelpal mah khat ken zong manlang tak ka lei mateng ci lo ding e. Kei el ka neih bangbang tawh lungkim ing zong a hoih deih meng mai lamah Topa nong pia ning nei ding ci dana tuat lel ding maw? Mi demna dana lei sawm se lo ding e maw? Khedap tawh sang ama sang ken a sang zaw ci dan khawng. Kidemdem lo dingin a hang nang na deih lei hi zaw lel ding, nang a kizem hi lel ding e. Mate, mi piaina dan ci dan, mi demna dan hi lo dingin ah maw. Tua hi ciangin ah thu hoih la hoih ngaihsun ni, lungdam sawm ni, kipah sawm ni. Tua pen Topa deihna hi cih tuni-in ah kigen nuam hang. Tua hi-in ah nai tom gen ding i cih ciang zong kihuai ham zel in ah. Nipi ni pen ei kiang ahih ciang maw, ei teng i hih manin ah zong ahi ciang khat a gen nuam hi hang in ah. A bang hiam cih leh biakinn sungah lungsim thu a gen lai ve, i lungsim puakziate i laih ding deih i ciangah. Nungak khat kikhop man ciang pastor pa kiangah hong pai lian. Pastor pa kiangah pai in ah, tua kipan kikhawm nawn vet kei ning ei va ci phei phau hi ci ei ve, nungak khat in. Pastor pa zong a bangci kikhawm nawn vet kei ning va cih zen bang hang ei, bang thu gen phot ve a cih leh tua nungak nu in ah biakinn sungah ci, biakinn sungah pawlkhatte kihoho. Pawlkhatte na fung khoih. Pawlkhatte zuntha khong paipai. Go Mung bel zunthak na lampi a tu thei ahih cianga maw hua. Kei bang naupangte Lai Siangtho sim lai khawng zuntha in hong paisa. Pai lo, suaksak nai lo, suaksak nai lo. Cin le hawl phot e maw. Pawlkhatte cimphawng dana kilehleh om e. Ngate. Zun suak taktakten zun a thak nading mah zong hih khawng lampi hawi ahi ve maw, hia khawng i hawi hi na. Tua bel ahi ding. Ang suak lo pipi a pai cih khawng lem lo e guai. Pawlkhatte zun suak dana ang paipai ci. Pawlkhatte bel hong pusuak kik ci. Biakinn a kikhawm takpi khong kongkhak pua khong pusuan kah lei khut tung ngeungau kei cih dan maw. Lungkham tuak mahmah lai. A lungkham miten Pasian phata thu ngai dih zaw ahi ve. Pawlkhatte tua ci takpi hi ei. Maw. Ka khuavengte uh Sia Do Khup khuapihte kansaute a huam thu ngen. Topa Pasian a cih lianleu a ua pusuak gamlum vengvung ahi cia. Tua gamlum vengvungte nang na awi hia? Pah lian ahi ve. Awi kei ni te mate. Ci lai. Ina. Pawlkhat pen na zun uh suaksak nai kei uh ni cih nop zong om hi ei pawlkhat maw. In. Tua hin, tua numeinu bel zong heh hi ding ahi ve aman. Tua takte pastor pa kiangah tua teng gen dikdek hi ci ve. Pastor pa zong awi lo luai cianga tua leh hai khat va la uh. Hai khat lasak. Pastor pan tui a dim lian a tui sungsuk. Tua leh tun na hai tawh i biakinn khatvei va kimkot o ci, mi ciah khin tai cia maw. I biakinn khatvei va kimkot o ci. Biakinn kimkot a pai lian a tui buaksak ding lau lua tai cia pastor pan ci lian ahi cianga buasak peuhmah leh cih dan khat a ngaihsun. Ahi cianga a tui en ceuceu lian a biakinn vial khat kimkot in siapa kiang tung ta, man ta, kimkot khin ta. Pastor pan tua leh na muh teng gen o, bang teng na mu a ci. Bang mahmah mu vet keng hi, ka tui a buak ding lau hing, ka tui bek mah mu ing ci. Tua leh biakinn sung na kikhop ciang mi en ken la Pasian en o ci. Topa minthang ta hen. I focus ding Pasian bek ahi ve. Kei mahmah zong e khat veivei ciang naupang gamlum ciang naupangte va en kha nakin cin va ci thei e. Tua ciang ei zenzen hih naupangte amau naupang hina khat veivei ciang a hun ciang thei ning ei. Topa cin. Lamakaite le thugente lam na to inah ka lungsimah kei tua ci takpi e. Nidanga bel lunghimawh lua e maw, dai khipkhep dingin naupangte pen cih dana va ngaihsun den lua e maw. Kei mahmah zong tua pen a zo khin kai ve tua zong. A naupang aih ciang aih ding mai khat veivei ciang cisuk lel inah thugen pen thugen ka ngaih mawk lo a, lamakaite lasakna sungah ka kihel mawk lo a cin ka tunglam ngazel kai ve. Topa na hopih ciat ta hen. Tua in biakinn sung khawng maw mi tungah kinga lo lo ding e. Na gei-a na tutpih nu pen hua mi maw nin tua ta ka muh kha nu na tua ci pian nu hin zong ci lo ding e. Nang pen hih biakinn sungah Pasian na phatna sungah, Pasian thu na ngaihna sungah Topa mah mitsuan ding. Pasian tawh na kikhawl ngiat ding. La kisate na ngah dia na la ding. Lai Siangtho kisim thu kigente na ngah dia na la pahpah ding. Nang na kipuah ding. Nang na khangto ding na hi ve. Pasian bek mitsuan ding. Tua dingin a Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah, ute naute, tuni-ah i thulu i et ciangin ah Topa i up i san manin ah i nusiat dingte nusia ding ci hi. Khamtheih guihtheihte zong pa hamtang hi. Zomite in bel i lungsim sang khamtheih guihtheih bek i mitkha koih lialua pahpah in ah, a tua lo teng a dik gai pah dan a i kigen ciang zong pawlkhat pen sukha zo lo hi. Tua hi in ah khatna i lungsim hi maw, i lungsim hi. Nihna khamtheih guihtheih zu le sa a hoih lo gamtatnate pen i nusiat ngam ding thupi mahmah hi. I upna hanga i nutsiat ding hi maw. Zu le sa khawng guai tua va ne ngaungau taktak dih le zong a limna ciang khat zong om kha mai in cia maw. A suaisaten bel lim hi ci tangtang mai inteh. In nidanga Mizo gamah Lungdai ah sum thalawh kai ve ua. Ka pupa pen rambu tawh kibang ve tua, ka Mizo pupa rambu linlian. Kei bang muang kei pongmawk kei maw, rambu dana galdo khawh siam ding dana tua tinah. A pai khangkhang in puan liangkhai rambu dana puan liangkhai bek silin kisun kisa pian he mah zong. Pai khangkhang senah kei pen hi Lungdai khua hausa zong sem ngei ka kihta kom lo ci sen maw. He muang pian a nungah pai inah lo giak khawm kai ve ua. Tua le ei Kawlgam lam mite, ei Kawlgam lam mite nih tawh ko mi thum ci ni maw, ei Kawlgam mi thum amah tawh li hi inah. Ka pupa uh pen lo giahna ko buham kho e. Buham kho in tua khit ciang a lo tawh a singat ding hi in ko phuai pen. Amah tawh buham kho khawm kai ve ua. Tua le aman pen kunza, kunteh pua, kuntang pua, a thung pua inah tua pen duhun una kheh kheuhkheuh in ne hi se, limna khat om zeze. Tua pen aman hong pia cia ken ne pah hi lel. Hua ka lawm Kawlgam lam mi nih ten zate hong pia cia te pah hi leuleu kia zong nial om lo. Tua ciang ka pupan pen zuhang themkhat nei inah tua pen nitak nasep khempeuh ka man uh ciang kei pen mehuan an huan kai ve, kei neu pen mehuan an huan kuang sawp kei hi den. Tua pen aman zu hai langta zuhang hong haw mai ve. Kei zong pia cia dawn pah. Hong pia teng nial lo. Tua lai bangin a sep gim tawh sun la ni sa thin nitak ciang tua dan ang hih cianga pen a nopna khat om pian ahi ve. Va sin ngei kha kai cia maw. In zongsang ding hi leng na pen maw, i upna tawh nial ding hi kei leng na khempeuh kisang thei ding hi mawk e. Ahi hang tuni-ah i upna tawh i nial ding ahi ve. Ahi a leh siapa kuamah muh loh laitak cin biasai khawh va dawn mawk leng bang cih ding. Nidanga Pasian nasem pawlkhat bia khong dawn thei ve aw. Tua bel semte sam hong gen mai ning inah. Ua kithuah le lawmpan hiah vik pak dia dangtak cia vik lo e ci ka paisan le hong delhsuk bilbel e maw mun khat a. A siatna dana tuat khol lo om mawk e maw. In kei bel Pasian in deih keng a ci hi ngei maw. In Lai Siangtho ah zu tawh kisai zong en dih hi tektek leng tampi om e maw. Tua hi inah ute naute, mawhna in hong zon le taisan ngam in. Kuamah hong mu kei ci ken, Pasian hong mu hi. Pasian hong mu hi. Joseph zong kuamah mu kei, ahi hang Pasian in mu cih tel ahih man tai veva lel hi. Thong sung dong tai ngam lel hi. Ute naute, tuni-ah i tai nading bel thong dong hi sam lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah khamtheih guihtheihte na nusia un. Na sungah Kha Siangtho teng ahihna thei inla maw, za khawng tawh khutkhut lo ding, zu khawng tawh khutkhut lo ding hi hang. Nusiat dingte nusia ngam ni, kisin ni a ci hi ngei maw. A sin a zui zo nai lote na kisin un cih Jesu min tawh thum nuam ing ei. Inah ei Khristiante pen kipuah toto ding, kipuah toto ding. Thakhat a hoih veva cih zong haksa kha ding maw. Tua ahih manin ah damdamin kipuah ni. Tuni-in ah Pasian kammal i genna tungtawn panin ah upna in ah leitung nate nial a cih mah bangin ah I upna hangin ah nate nial dingte nial ni, nusiat dingte nusia ngam ni. Mosi bangin ah tua hauhna minthannate Pasian minthan nading ahih kei leh nusia ngam lel ni. Leitungah nopsaknate, leitungah a kiluah lo ding van le nate khawng iplah lua kei ni. Tua ahih manin tuni-in ah na upna hangin ah nial dingte nial inla, nutsiat dingte nusia ngam in ci-in ah Pasian kammal tawh hih zah kihanthawn hi hang. Mimal kim a thakin ah Topa'n thupha hong pia ciat ta hen.